Malɛ canɛ yɛ share kɛ pɛth ɔ. So can bi jɛny. Gua la min go̱o̱rä latdä jɛ dee lat kɛ gaat Makuaat kiɛn i̱ dee la share in kɛ tekɛ Makuaat kɛn diaal. Wä kɛn i̱ diaal tin cieŋ kä America guamɛnɛ mi ti kɛ cie muɔr ti tekɛ Makuaat. Wä Pul Kɔtdä kɛ liw. Ɛn guadan kɛ liw. Mazuria wä kui̱c mi. Kɛy-tɛŋ. Go̱rɛ jɛ nɛnɛ mi ji̱ ram tekɛ America guamɛnɛ di cie muɔri di kɛ kök mi muth muth mi dee tekɛ kɛ. Mi muth muth mɔ yɛ biök kä guic la ji̱n. So mi ji̱ ram tekɛ America guamɛ kä ti cie muɔri dee wec. Ɣɔnɔ kɛ ɣöö nɛnɛ bi cie muɔri bikɛ luäk bikɛ kök duɔ̱ɔ̱r. La nɛy ti plan diɛn ɣöö nɛnɛ kɛn nɛy ti ci kɛn i̱ teŋ ba̱ny piny. Kɛ ci kɛn i̱ teŋ ba̱ny piny go̱o̱r ɣöö banɛ cuël mɛn mi cikɛ nyɔk jiɛn kä jɛn Pul Kɔtdä mɛn mi banɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r kä Mazuria. So jɛn pay kɛn thuɔ̱k thi̱n ɛ te kɛ thaak ɛmɛ mi ruac kɔn kɛ jɛ mɔ. So kuay lɛ go̱o̱r latdä jɛ yɛ kɔn nɛnɛ ba yɛ cuël ɛlɔ̱ŋ yɛn i̱ diaal tin ciɛ rɛŋ ti tekɛ Makuaat kɛ ko̱r. Cɛ bia ji̱ di̱t mi ci kɛn ben kä yɛ la yieth kɛn kɛ yɛ ŋäc yɛn ɛ yɛ jɛn cä lat yɛn. Bi kɛn yɛ cuël bi kɛn yɛ ŋɔ̱ŋ ni ciaŋ ɛmɛni mi ciaŋ ŋuaŋ. Ɛ cia guic ɛn ɛn bia Makuaat bia ba̱ny piny. Kɛ ta̱a̱ ca i̱ ta̱ŋ ba̱ny piny kɛ jɛ thiɛŋ. So ko̱nɔ dee jiök kap rɔɔdun bum. Kɔn jiɛndun kä Makuaat. Bikɛ ben Mazuria ben yɛn jiɛn ɛn Mazuria. Bikɛ wäkä jɛn dɔ̱rɔ̱. Ba jɛn ta̱a̱ ji̱ kɛn jek mi ciɛ jɛn ɛmɔ bi kɛn jek bi kɛn a juɔc raar kɛ jɛ lɛl kɛn ɛ mi ci kɛn dol kɛn diaal. Kɔ kɛn Nuɛri la ŋɔ̱a̱ŋ ɛ kɔ nyieny nan ciaŋ. Mi wi̱i̱ kɔn ŋɔ̱a̱ŋ ni jɛ kɛ ko̱r ciaŋ bikɛ ŋɔ̱a̱ŋ bikɛ ɣöth. Kɛ ta̱a̱ ci kɛn i̱ tɛŋ pa̱ny piny kɛ jɛ mɔ. Ko̱n ɛ kuay lɛ lar yɛ yɛn gaat la gaat ciɛ rɛŋ ki ciɛ rɛŋ ki rɛŋ community te guamɛnɛ kä America kɛɛliw. Nɛmɛ information mɔ kɛ yɛ. Cäŋ ca bi kɛn la cia bi luäŋ kɛ ti muɔth muɔth dee cia bi luäŋ kɛ kök la yɛn. Kuny community kɛ yio̱w duecɛ wec a kök ɛ Kuɔth. Makuaat a ca beny piny. Yɛn community te kä America guamɛ, community te kä Australia, community te ɛn wi̱i̱ diaal te yɛn thi̱n ɛn community ni, community ciɛ rɛŋ kɛɛliw. Kiɛ ram la Nuäär mi nhɔk ɛn ɛnɛ ca wec bi bany piny kɛ ram mi ciɛ jɛ. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ bia ciɛ rɛŋ bia kɛ luäk community ciɛ rɛŋ kɛɛliw. Nɛmɛ ni kuɛ ciɛɛr ka wäkä kɛ kɛn diaal kɛn ciɛ rɛŋ. Wi̱i̱ yɛn dui̱r ji̱th kɛ ta̱a̱ ca lat yɛ kɛ jɛ nɛ bɛ kɛn cia bi la lät. Ŋa̱th jɛ gua̱n ɛn bi riɛk bɛ di̱t kä bi lia̱a̱ bɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛydun. So ko̱nɔ ciɛ rɛŋ diaal ɛn ram la gat ciɛ rɛŋ mi te tetdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱r ji̱n lät kumɛ. Cäŋ thilɛ gat muɔr te dee wec ko̱ŋni na mi muɔth muɔth. Mi muɔth muɔth ɛmɔ bi na rɔ luäk kɛ jɛ. So canɛ lat mi di̱t canɛ jɛ lat. Canɛ jɛ go̱o̱r nɛnɛ banɛ lät thi̱n mi ciɛ jɛn ɛmɔ canɛ ciɛ manɛ kɔn canɛ kɛ luäk. Bikɛ na ŋɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱m cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Ko̱nɔ ɛ kɔn ci go̱o̱r nɛnɛ banɛ jɛ liɛŋ piny mi ciɛ jɛn ɛmɛ kä kɔn ci guic ko̱n nɛnɛ. Ta̱a̱ ji̱ na jiɛn kɛ i̱ täŋɔ ci na bi loc thi̱n ɛ nyɔk. So duɔ̱ɔ̱p bi loc na jɔk jɛ canɛ go̱o̱r jɛ ni still ban ba̱ny ni jɛ piny kɛɛliw i̱ täŋ. Ɛ tɛ jɛn ŋɔ̱ŋ kɛn na kɛ jɛ kɛ jɛ mɔni ko̱n ɛn la kɛn wä kä la kɛn wä kut ciɛ rɛŋ ni cam kɛn duac mac kɛ wä bi kɛn wec bi kɛn ba̱ny piny. Ɛ jɛn plan te kɛn thi̱n. Ko̱nɔ liɛmɛ yɛn Nuäär diaal tekɛ diaspora guamɛ ni mɔ mi ji̱ Nuäär mi tɛ lɔcdɛ ko̱n ɛn ca wec dee ba̱ny piny kɛ ram mi ciɛ ji̱. Ɣɔnɔ ko̱n ɛn cuŋni kɛ ciɛ rɛŋ kɛɛl. Cuŋni kɛ kabɛlɛ di̱t ɛn ŋäc kɔn ɛn min ku kɔn la gaŋ kɛ nhiam duaar. So canɛ jɛ ɣɔn kɔn ɛn ɛn raan kɛɛliw dee ci man dee kɛ kök duɔ̱ɔ̱r. Ɛ ji̱ lan kumɛ, ɛ ji̱ lät kumɛ mɔ tɔt tekɛ ji̱ mɔ. Ko̱ŋni ci muɔr dee wec ko̱ŋni kɛ mi mɔ mɔ mi bi tekɛ kɛ. Canɛ jɛ lat. Min dɔ̱ŋ dee wäkɛ ni diaal ni la nyuɔ̱th na. So ruac mɛ wek kä Nuäär diaal ti la lan na ɣöö nɛnɛ ci raan tekɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ wä lat nɛnɛ ŋakä tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Lat dee muɔr mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ go̱o̱r bi wä lat ko̱n ɛmɛ. Mɛ tekɛ jɛ mɛn gaŋ ni ji̱ kɛ jɛ cɛ gaŋ rɔɔdɛ kɛ jɛ kärɔ. Gaa canɛ nyuɔ̱th ni raan kɛ rɔɔdan kɔnɛ jɛ päl. Kuanɛ lat kɔnɛ jɛ päl ɣöö nɛnɛ ŋakä tëë ni ŋakä tëë kɛ nɛmɛ nɛnɛ. Kɛ cɛ wä näk ni ji̱ kɛ jɛ. Gaŋ ni rɔɔdɛ kɛ jɛ kä gaŋ ni ji̱ kɛ jɛ gaŋ ni garku kɛ jɛ. So nɛmɛ wek kɛn yɛn official Nuääri kiɛ kuan Nuääri. Lɛl pɛl mɔ lɛl jɛ ka̱n kä ji̱ tɛɛran. Mi ci kɛn gat kiɛn ɛ käp kɛ kuak kiɛn jɛl kɛ kɛ. Duɔ̱p ci kɛn ɛ käp kɛ kɛ ɣöö nɛnɛ gaŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ kɛ. Kɛ ɣöö nɔnɔ mɛn yɛn bä yɛn official Nuääri lɛl jɛ guic mi ciɛ jɛn ɛmɔ ŋu tuɔɔk mi ciɛ nɛmɔ. A duɔ̱p mith kä ruaadɛ. Ma dɔ̱ŋ ci kɛn gat kiɛn luäŋ mi käp kɛn kɛ mɔ wä kɔn ka̱m ni gat kɔn. So mi ci ŋa̱c ɔnɔ tëë gat dämuɔɔr kiɛ dämuɔɔr mi ci nɛn mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɔnɔ ko̱n nɛnɛ ci bi luɔm. Ɔnɔ ko̱n nɛnɛ ci bi yiɛn. Ɔnɔ ko̱n nɛnɛ ci bi lar kumɛ mi di̱i̱t. Cuɔ̱ŋɛ kɛ nɛ kɔn kɛl yɛn la kua̱r Nuääri kiɛ kua̱r Nuääri diaal te Gambɛl kɛl. Kɔ jiɛndiɛn guamɔ ni wi̱i̱ yɛn thil kɛ bɛl ni guamɔ ni bia kulɛ cuɔ̱ŋ wi̱nɛ. Thil gua̱ bia cuɔ̱ŋ thi̱n. Kä ci yɛn bia kuɔr ɛ guam. Kɔnɔ liɛmɛ yɛn community Nuɔri kɛ lat thi̱n. Mɛnɛ ni diɛl tekɛ diaspora guam lat thi̱n kɛ pɛk guam cɛk cɛk. Almost kur ŋuan wi̱c jɛn jiec da̱ŋ rɛw dee kɛn mi muth muth kɛɛl dee kɛn a kɔk. Kiɛ kur diɔk kur da̱ŋ rɛw. Mi ci wä dee di̱i̱t mi di̱i̱t raan wä diɛ jak dee dun dee kɔk dee nööŋ. Cieŋ nööŋ jɛ kɛ rɛy nuɔ̱t duun nɔnɔ jɛ kɛ dee in kɛ tɔw kɛ duɔ̱p dee in kɛ nööŋ jɛ kɛ cuk. Canɛ nyuɔ̱n ran kɛ rɔ̱dan canɛ jɛ päl. Can rɔ̱dan gaŋ. So ruac mɛ lar jɛ ciɛk lɔŋ ta̱a̱ gua̱a̱ lat kä bä loc lat ɛ. Kamɛ ni jɛ yɛ la lɛr. Cuɛ jɛ go̱o̱r bia liɛŋ piny ma tɔr tek ji̱ mɔni kɔŋni. Go̱o̱r rɔ̱dun bi wec bi gaŋ kɛ jɛ. Ɛn bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ. Bia tekɛ mal gaŋ rɔ̱dun. Tiɛt ɛ jäl kɛ kɛ ni da̱ŋ rɔw tiɛn ti. Na rɔ̱din tit. Kuarɛ bɛ lɛt kɛn duɔr ci kɛn duɔr lɛt na rɔ̱din tit. So mi ci kɛn jɛ kä tuɔk kɛn duɔr la kɛn a tuɔk ɛn tɛm. Bia tekɛ mal bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ ni ciɛn.